Sidroe ureuëng geujak bak Muhammad bin Wasi'. Peue kheun? "Ausini, wasiat olehmu akan aku." Neubi tausiah lôn bacut. Faqal, "Usika an takuna malakan fid dunya wal akhirah." Nyoe na wasiet bak kah. Ha, keu jak tanyong Muhammad bin Wasi'. Wasiet bak kah, kah beujeuet keu raja i donya ngon akhirat beujeuet keu raja. Mungken teuh keu lagée nyan ureuëng hawa jeuet keuchik. Ureuëng hawa that beujeuet keu kuat keuchik kan. Ha. Hawa jeuet keu peumimpin keu biasa. Lôn wasiet bak kah, kah beujeuet keu raja, raja donya, raja akhirat. Qal, berkata ia, "Wa kaifa li bidzalika?" Dan bagaimana bagiku dengan demikian? Kiban cara teuma kan? Beujeuet keu raja donya, akhirat. Bék donya mantong, akhirat beujeuet keu raja. Kiban cara teuma? Qal, "Alzim az-zuhda fid dunya." Pastikan zahid dalam dunia. Pastikan kamu zuhud dalam dunia. Zahid dalam dunia. Bék galak keu donya. Nyan tanyoe jeuet keu raja donya akhirat. Sabab geutanyoe meunyoe ka zahid hana galak teusapeue ata donya, nyan peutama ilée geutanyoe hana jeuet keu aneuk buah gob. Hana tasan di donya nyoe. Nyoe tanyoe watée kana hawa keu eumpeuen, bak tamita eumpeuen kana tasan. Mita peurintah. Hawa keu kaya, bak tamita kaya kana tasan, kan? Payah taseumah-seumah. Kan? Seumah keunoe, seumah keudeh. Ha, jadi layani keunoe, khidmah keudeh. Keupeue bak mita kaya? Jeuet keu lamiet nyoe. Kok jai tasan. Payah ikot peurintah, payah mita seunang até ureuëng nyan. Maka meunyoe peureulée jeuet keu raja, zuhud. Watée tanyoe hana meuharab sapeue bak gob, nyan ka rayeuk wibawa nyoe. Sapeue hana awak jiteupeue, hana awak tateupeue, hana taharab sapeue. Meudeuk pih hana talakée bu pulom droe. Hana tapeugah deuk, teungoh deuk hana tapeugah deuk teuh. Ya, hayeue geutanyoe. Ya meunan? Rasional, ya? Oh, ijih tanyoe hana sapeue na, ijih toke rayeuk, tapi nyang geutanyoe hana jiba aneuk buah. Pakat hana harab sapeue. Adak duek seuntak-seuntak bawöh. Hai meumpéng le jih, geutanyoe hana sapeue na, tapi ata bak jih meubeuôk hana hawa, meutapeugah hana sapeue. Ya kan? Nyan i donya. Ci meunyoe ka tameurengek-rengek, ka na sesuatu nyang tainginkan bak ureuëng nyan, nyan tanyoe ka gadôh wibawa. Akhirat meunan cit. Karena ra'su kulli khati'ah, hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Pakon tanyoe reuloh akhirat? Karena le that hal-hal nyang keupeuntengan seubatas duniawi nyang teutarék teuh. Sehingga abéh pikeran dan seumike keunan, abéh watée dan teunaga takorban keu watée nyan. Pajan tabeuramal? Keusibukan tanyoe hanya untuk keupeuntengan urus-urus dunia. Kon amal akhirat nyang tapeunteng lé tanyoe. Faka'annahu sallallahu alaihi wasallam, maka seolah-olahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam tawassama fi sa'ilil awal makhailal ghadab. Merasakan ia Nabi pada penanya yang pertama hayalan-hayalan marah. Fanahahu anhu, maka menegah ia Rasulullah akannya yang pertama daripada yang marah. Dan Nabi phon geukheun keu la taghdab. Pakon watée geu-eu jih cit peumarah. Peumarah lagée benteng dulu. Hum, laju. Ha, maka geutham keunan la taghdab. Jadi kalau ureuëng, wa fi sa'ilil akhar makhailut tama' finnas wa tulil amal. Bak ureuëng tanyong nyang laén lom sidroe teuk bak Nabi, Geurasakan lé Nabi na hayalan tamak bak manusia dan panyang angan. Jadi kadang jih leupah raya angan. Gadoh lah ulée masa depan nyang leubeh baik sabe-sabe. Masa depan udeb. Nyang kheun tamak, karena teungoh bayang tanyoe udeb ukeue kiban, peue tapajoh, pat taduek kiban, nyang kheun nyan lah ulée masa depan leubeh baik. Panyang angan. Nyang keudua, ha, galak ata bak gob. Meuharab ata bak jaroe ureuëng lah galak ata gob. Maka geupeugah teuk, ya, wa iyyaka wat tama. Apa kan, alaika bil ya'si bima fi aidin nas. Nyoe lam hadis laén dipeugah, zahid ma fi aidin nas yuhibbukan nas. Kalau kamu tidak suka apa yang ada tangan manusia, kamu akan dicintai oleh manusia. Ureuëng nyan geukalon bak ureuëng nyan tamak dan banyak angan. Wa takhayyala Muhammad bin Wasi' fi sa'il makhailul harsi, makhailal harsi ala dunya. Ha, lé Muhammad bin Wasi' geuwasiet bunoe jeuet keu raja donya akhirat, karena kalon nyan loba that di donya. Galak that keu keubesaran dunia, keuindahan dunia, brat that galak, brat that loba. Maka geuwasiet, kah peureulée beujeuet keu raja donya dan akhirat. Cara jih nyan keuh zahid fid dunya.